Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Habib Dzulqarnain Al-Zahir beserta putra beliau. Yang sama-sama kita muliakan para asatidz, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para hadirin hadirat, jamaah majelis zikir dan ta'lim Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال المصنف رحمه الله نفعنا به وبعلومه: الترغيب في المحافظة على الصلوات الخمس وأدائها في أول وقتها. Menggemarkan pada memelihara atas sembahyang lima waktu, وأدائها, dan menunaikan sembahyang lima waktu itu, في أول وقتها, pada awal waktunya. Jadi sembahyang lima waktu ini adalah bagian daripada rukun Islam, yang mana disebutkan dalam hadis bahwa sembahyang adalah imaduddin, tihang agama. فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن هدمها ومن تركها فقد هدم الدين. Sembahyang lima waktu adalah tihang agama. Siapa mendirikan, siapa melaksanakan sembahyang lima waktu itu, maka berarti dia mendirikan, menegakkan agamanya. Tapi siapa meninggalkan sembahyang lima waktu itu, فقد هدم الدين, sesungguhnya dia meruntuhkan agamanya jua. Jadi sembahyang lima waktu itu mesti dijaga, mesti dipelihara. Jadi orang yang meninggalkan sembahyang lima waktu itu, bahkan oleh 70 sahabat difatwakan kafir. 70 sahabat yang berfatwa itu. Adapun mazhab kita Imam Syafi'i, orang yang meninggalkan sembahyang lima waktu itu tergantung alasannya. Bila alasannya kada sembahyang karena inya kada wajib lagi jar, maka orang itu dihukumkan murtad dan wajib pemerintah untuk menyuruh inya tobat. Bila inya kada tobat, dipancung, dipancung orang itu, dibunuh artinya, dan kada boleh disembahyangakan, kada boleh dipatak di kuburan muslimin karena inya dianggap murtad. Adapun orang nang kada sembahyang karena alasan kulir, maka pemerintah, kalau hukum Islam lah, wajib menahan inya untuk menyuruh tobat. Bila inya kada tobat, maka dibunuh jua. Dibunuh, tapi pemerintah nang membunuh. Namun karena inya ini kulir haja, maka ketika inya sudah meninggal, jenazahnya itu diperlakukan seperti kaum muslimin, disembahyangakan, dimandii, dikafani, disembahyangi, dipatak di kuburan muslimin. Nah, itu bila inya kulir. Tapi bila inya mengatakan kada wajib, maka itu dihukumkan murtad. Nah, ini mazhab kita Syafi'i. Di luar Syafi'i itu kadada bida, nang kulir kah, nang kada kah. Bila kada sembahyang, dihukumkan murtad, dihukumkan keluar daripada Islam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sembahyang ini mesti kita jaga, mesti kita pelihara. Jangankan meninggalkan sembahyang, memperinting sembahyang haja gin sudah luar biasa bahayanya. Artinya memperinting sembahyang tu apa? Sembahyang takaluar waktu, sembahyang taulur-ulur waktunya, talambat-lambat waktunya. Artinya di sini di bab ini kita dianjurkan kaina untuk menunaikan sembahyang itu di awal waktu. Dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, barang siapa memperinting sembahyang, memperinting sembahyang, artinya handak jam berapa kah manggawi, jam berapa kah, akhirnya apa? Nang juhur taka asar, asar taka magrib. Itu Allah akan menghukum inya dengan beberapa hukuman. Nah, di antaranya lima hukuman di dunia ini. Yang pertama, yamhullah simas salihin an wajhi. Urang nang memperinting sembahyang itu, Allah hapus tanda urang salih dari wajahnya. Muhanya tu biar bungas tapi pina kadap haja. Nah, biar bungas, putih, langkar urangnya, tapi kada sembahyang, kada memberi kapingin. Nyata urang-urang salih dahulu, urang-urang salih kada katuju melihat. Tapi amun urang itu panyambahyang, apalagi nang tahajud digawi, wajahnya tu biar kada putih, tapi urang senang, urang katuju memandang, urang katuju malihat. Kaya Habib Umar bin Hafiz tuh, sidin. Melihat aja, melihat kalau muha sidin kada putih kada, kita berhadapan lawan sidin waktu di Tarim tuh. Tapi melihat sidin tuh tenang hati, nyaman. Kaya apa handak kada nyaman, sidin sembahyang, sidin berjamaah tarus. Bahkan sidin jadi imam, asal sidin sehat aja jadi imam. Jadi imam sidin, jangankan imam nang lima waktu, imam tarawih aja sidin di Darul Mustafa tu imamnya bulan puasa. Bahkan samalaman dua juz, samalaman dua juz sidin maimami. Samalaman dua juz. Jadi dua kali hatam urang bulan puasa tu dalam tarawih tu. Dan Habib Umar tu sembahyang tarawih tu sidin kada nang sakali di Darul Mustafa aja, imbah sidin jadi imam Darul Mustafa, sidin berangkat lagi ke masjid lain. Karena di Tarim tu ada nang imbah Isya manggawi tarawih, ada jam 10, ada jam 12, ada jam 2. Sampai sahur ada aja nang tarawih tu di masjid-masjid Tarim tu. Jadi kita tu tasarah aja handak memilih, handak memilih jam berapa. Nah, kalau bubuhan Habib Umar tu sidin sampai tarawih tu 100 rakaat samalaman. Di Darul Mustafa sidin dua juz sudah samalaman. Dua juz jadi imam. Karena tuntung itu sidin tulak ke Masjid Ba'alawi sidin. Di sini jadi makmum aja di belakang. Jadi makmum. Tuntung kena nang jam 10, tuntung kena nang jam 12 pulang. Sudah 60 rakaat nih, 20 rakaat aja nah. Kena tuntung jam 12 tuh nah, nang jam 2 pulang. Urang asik lawan Tuhan. Asik lawan Tuhan, asik lawan Nabi. Akhirnya apa? Lihat kaya apa Allah menunjukkan betapa cintanya Allah, betapa cintanya Rasulullah lawan sidin. Lihat ya, kaya apa antusias urang menyambut kedatangan sidin. Istiqlal tuh berapa tingkat tuh? Hibak. Masjid Istiqlal tuh. Dan di luar banyak lagi pada nang di dalam. Pengajian subuh, subuh hibak. Mun kita subuh, kuliah subuh kada beurang. Nah, urang hakun bemalam. Padahal sidin baca kitab, artiakan, jelasakan, kadada nang belucu-lucu, kadada nang artinya nang bekisah-kisah, ada. Sampai di mana aja tuh, berapa hari di Jakarta hibak, ke Surabaya pulang. Hibak tas manusia nih. Berapa ratus ribu nang hadir nih tuh. Nih di wahini nih, nih di Kalteng nih, di Palangkaraya, hibak jua manusianya. Ayo. Mun Balangan ini kada sanggup kira-kira menampung manusianya ini tuh di mana. Dan perlu diketahui Habib Umar tuh begitu menjaga sembahyang. Sidin jadi imam tarus 40 hari, kita pernah di Tarim tuh 44 hari. Habib Umar tuh sidin tarus maimami subuh, zuhur, asar, maghrib, isya tuh. Maka surahnya panjang-panjang sidin bila subuh tuh sidin hafal Quran. Inna fatahna laka fatham mubina. Surah-surahnya panjang-panjang sidin tuh. Kada, imbah sudah nitu bangun pulang sidin. Sidin tuh apa, habis subuh tuh nah belajaran, imbah belajaran sembahyang duha itu bequran, Quran sidin pulang, artinya nang wirid sidin tuh, wirid sidin. Ada nang hatam dalam sembahyang sidin. Ada jua nang hatam di tangah malam. Jadi sidin tuh mulai jam 2 malam tuh baca Quran sidin, seminggu hatam. Seminggu hatam. Nah, khusus tangah malam lima juz bacaan sidin tuh, lima juz. Nah, khusus tangah malam aja. Jadi seminggu hatam. Hatamannya tuh saban pagi hari Kamis. Jadi bila hari Kamis sesuai sunnah Nabi, jadi bila pagi Kamis tuh hataman. Itu hataman pun Habib Umar deh. Quran sahatam tuh lain, lain nang sidin dalam sembahyang, lain, lain itu. Sidin nang di luar sembahyang tuh, nang khusus tangah malam tuh sidin. Jadi nang kita patut ikuti tadi masalah menjaga sembahyang lima waktu nih sidin. Selalu berjamaah, selalu berjamaah sidin. Asa sidin sehat aja, bah, sidin jadi imam tarus pulang, sidin pulang jadi imam. Cucuk haja ada seseorang tokoh habaib berkata, kalau engkau ingin melihat akhlaknya Rasulullah, kelakuannya Rasulullah, pandanglah kelakuan Habib Umar. Gawian sidin tuh kada lepas daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi amun urang tuh memperinting sembahyang, yang pertama dicabut tanda urang saleh, artinya yamhullah, Allah hapus tanda urang saleh di wajahnya, walaupun bungas, walaupun bungas, kada memberi kapingin. Yang kedua, yarfa'ullahul barakah min kasbih wa umrih. Allah angkat keberkahan daripada usahanya, daripada umurnya. Jadi handak tahu berkah usaha kaya apa sembahyang tu nah. Amun sembahyang itu takaluar waktu gara-gara bausaha nitu, kada berkah tu. Kada berkah. Gaji puluhan juta, mayu tatap tahutang ke sana kemari. Nang nyata bila harta itu kada berkah, kada mendatangkan ketenangan, kada mendatangkan kebahagiaan. Karena Allah angkat keberkahan daripada usaha. Sebabnya apa? Sebabnya sembahyang dipahawai, sembahyang diperinting. Jadi kada ngalih kada handak mengetahui usaha ni berkah kah atau kada kah. Kaya apa sembahyang ni? Kaya apa sembahyang? Bila sembahyang terjaga haja, apalagi kawa berjamaah, berkah, berkah. Yang ketiga, orang nang menjaga, orang nang memperinting sembahyang itu diberi hukuman. Napa? Kullu amalin la ya'juruhullah. Amalan-amalan lain kada berpahala, kada diberi pahala oleh Allah. Bila sembahyangnya kada biris, amalan-amalan lain kada diberi pahala. Amalan-amalan lain kada diberi pahala bila sembahyangnya kada biris. Bahkan sebagaimana di hadis, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah." Awal sesuatu nang dihisab seorang hamba hari kiamat adalah sembahyang. Jadi bila sembahyang tu biris, amalan-amalan lain menggiring haja biris. Bila sembahyang tu lulus pemeriksaan, amalan lain umpat jua lulus. Tapi bila sembahyang itu kada biris, amalan lain taumpat jua, taumpat jua. Bila sembahyang itu kada diterima, amalan lain taumpat kada diterima jua. Jadi penting banar bagi orang nang handak menggawi umrah lah. Lah, orang nang menggawi umrah tu belajar masalah sembahyang waktu musafir tu penting nih, penting nih. Karena biasanya travel tu mungkinnya mencari nang tamurah jua waktu tiket tu. Waktu nang berangkat pesawat nih tu. Jadi nang kaya kami semalam tu bulikan haji tu ke bandara itu masuk pesawat tu pas orang maghrib. Masuk pesawat orang maghrib. Ayo. Orang bang di luar, kami hanyar di pesawat, belum lagi tarabang pesawatnya. Kada kawa balalambat, saurang handak bamagrib, tinggalakan pesawat. Nah, harus masuk. Jadi mulai bandara Madinah ke Indonesia itu sanja bagana di pesawat. Akhirnya apa? Magrib, isya, kada kawa sembahyang normal. Maka saurang hanyar menggawi ibadah haji, ini sembahyang jagaran tatinggalakan nah, ini harus tahu nih tu. Jagaran umrah nih, jam berapa masuk pesawat. Nah, jadi harus kaya apa maatasinya nitu? Ya nang dengan sembahyang menghormati waktu dahulu. Jadi sembahyang menghormati waktu. Jadi sembahyang menghormati waktu itu kada disyaratkan bersuci. Kaya di pesawat kawa lah baudu? Nah, kawa baudu, sariki pramugari narai. Cagaran nang artinya konslet mesin pesawat, gugur di pesawat, gugur apa? Nda kawa baudu. Jadi kada kawa baudu. Tayamum pang, mazhab Syafi'i kada sah. Tayamum di kursi pesawat nitu mana ada debunya. Jadi kada bauduan. Nah, nang kedua, kada disyaratkan mahadap kiblat. Kan kita kan ke Indonesia arahnya membelakangi kiblat. Nah, di situlah nang main hakikat nang fa ainama tuwallu fasamma wajhullah. Ke mana saja kalian berhadap, di situ Allah. Karena Allah maha suci daripada berjihat, maha suci daripada bertempat. Jadi kita sembahyang menghormati waktu. Aku sembahyang fardu maghrib tiga rakaat, hormatan lil wakti, menghormati waktu karena Allah. Nah, Allah sembahyang, sembahyang beduduk aja di kursi ini tuh, kursi pesawat. Nah, tuntung maghrib, isya, pulang gawi. Sembahyang fardu isya dua rakaat mengqasar, menghormati waktu karena Allah. Nah, ini sampai di Banjar misalnya tuh, atau di Jakarta begini umrah kan, kawa beudu, kawa menggawi sembahyang. Nah, ulangi sembahyang maghrib isya nitu. Ulangi. Apalagi kami semalam tiga waktu nang taliung tuh apa, subuh kan, menang. Jadi subuh tuh, subuh ini tuh di pesawat jua kan 6 jam terdahulu waktu Indonesia nih. Nah, jadi di pesawat waktu subuh sampai, sembahyang ai menghormati waktu jua. Nah, sampai ke Indonesia, mulai maghrib di waktu Madinah sampai ke Indonesia jam 2 siang. Jam 2 siang. Untung besubuh. Besubuh menghormati waktu. Waktu di pesawat tadi. Jadi sampai di Banjarmasin tuh ulang gawi ai bas maghrib, isya, subuh, bajuhur salajur jua. Nang maras ni nang kada tahu ilmunya. Hanyar imbah baumrah, hanyar imbah bahaji, sembahyang sudah lalai, sembahyang sudah mengqadha. Karena kada mau mengaji, kada mau belajar. Jadi bujur-bujur belajar dahulu lawan ahlinya. Amun nang sekadar mangkada, mangkada tu dosa sudah. Bila urang tu mangkada sembahyang, berdosa sudah. Urang tu mangkada, ah, mangkada aja kaina aja, berdosa, busiah, mati di pesawat. Mati menanggung dosa. Mati menanggung dosa, dosa meninggalakan sembahyang. Kita tu wajib bila handak melakukan ibadah tu menuntut ilmu nang sebujur-bujurnya nitu. Jangan dibawa urang umrah, tulak mengaji kada, kaya apa umrah, kaya apa sembahyang urang musafir, umpatan narai jua. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap urang nang baamal tanpa dasar ilmu, amalnya ditulak, kada diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan umpatan baibadah tu. Pelajari bujur-bujur. Ini nah, sembahyang kada biris. Nang kasihan itu tu nang ni nang bahwa tayamum mazhab Syafi'i itu apa kada sah tayamum di pesawat nitu? Kita mazhab Syafi'i itu. Maka tayamumnya pulang, uma. Gelang jam kada bepacul, utas kada bepacul, umpatan haja, tuturutan haja. Maka cagaran baumrah bahaji. Kalau sembahyang kada biris, umrahnya kada biris jua. Sembahyang kada biris, hajinya kada biris jua. Kullu amalin la ya'juruhullah. Amalan lain, bila sembahyang kada biris, kada diberi pahala oleh Allah. Birisakan sembahyang dahulu. Nang ketiga, urang nang memperinting sembahyang nitu, laisa lahu hadzun min du'a'is salihin. Kadada bagian bagi dia dari doa orang-orang saleh. Orang-orang saleh kaya Habib Umar nih, sidin mendoakan tarus segera diampuni kaum muslimin, muslimat, mukminin, mukminat. Didoakan sidin. Didoakan sidin sekira, bahkan malam tadi kita lihat di tayangan apa, siaran langsung itu, siapa nang menyimak nih didoakan sidin jua jar sidin, artinya apa, sekira mati husnul khatimah, sekira nang apa bakumpul dalam surga. Jadi urang-urang saleh itu mendoakan tarus lawan kaum muslimin muslimat. Hari Jumat, Setiap khatib-khatib Jumat, Allahummaghfir lana walil mu'minina wal mu'minat wal muslimin muslimat. Di mana-mana doa habis sembahyang, Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Napa artinya nitu? Kaum muslimin laki-laki, muslimin bini-bini. Urang Islam laki-laki, urang Islam bini-bini, minta sekira diampuni. Bubuhan wali-wali, para alim ulama, para guru-guru mandoaakan tarus nitu. Doa nitu hampir dikatakan doa nang kada suah ditinggal. Kan? Tapi siapa urangnya nang dikatakan muslimin muslimat nitu? Urang nang apa? Manggawi sembahyang, urang nang menjaga sembahyang. Jadi kaya wali-wali berdoa, "Ya Allah, ampunilah bagi urang Islam laki-laki, urang Islam bini-bini." Tangah malam bubuhan wali berdoa, imbah sembahyang bubuhan wali berdoa. Apalagi waktu mahutbah berdoa. Nang maaminakan puluhan ribu, ratusan ribu, kada betah kada kabul. Diampuni urang nang Islam laki-laki, urang Islam bini-bini diampuni, tapi nang mana urangnya? Nang manjaga sembahyang. Nang manjaga sembahyang. Bila sembahyangnya kada dijaga, laisa lahu hadzun min du'ais salihin. Kadada baginya bagian dari doa urang-urang saleh. Doa urang-urang saleh luput, kada dapat inya jatah. Kada dapat jatah doa urang-urang saleh. Nah, itu. Kemudian, apalagi hukuman bagi urang nang memperinting sembahyang aja nih. La yurfa'u lahu du'aun ila sama. Kada akan diangkat karena dia doa ke langit. Jadi bila ada urang nang kada sembahyang nang ini, karena dia doa siapapun kada akan Allah kabulkan, kada akan Allah terima. Jadi hati-hati kita besalamatan mengapa. Amun cagaran doa salamat tu, amun cagaran doa salamat nang berdoa, bila ada urang nang kada sembahyang umpat hadir, amin ja. Amin bisa panyaringnya pada urang nih ta. Makan menggencangnya napa? Paraya berdoa bila cagaran kita tahu artinya nih, cagaran artinya hadir nih di kampung kita nih banyak urang nang kada sembahyang. Maka kita handak besalamatan, cukup baca doa tu urang berdua bertiga dahulu. Misalnya habis maghrib kah, baca doa. Karena habis isanya undang aja, datang makan aja lagi. Itu napa? Masuk kepada sadaqah. As-sadaqah tadfa'ul bala. Sadaqah tu menolak bala. Tapi kalau urang tu disuruh membaca doa dahulu, membaca macam-macam dahulu, itu kada lagi kita disebut it'amut ta'am, memberikan makan kepada urang. Tapi kita tu ngarannya napa? Membalas kebaikan urang. Malahan urang lagi nang bejasa lawan kita, kita memberi, kita napa, didoakan urang, dibacakan urang macam-macam. Tu akhirat nitu tuh, pahala nitu. Sementara kalau makanan itu kan dunia. Jadi nang ujar Nabi nang at'imut ta'am, wasilul arham, wa afsyus salam, wa sallu bil lail wan nas niyam, tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Nang arti amalan sekira masuk surga tanpa hisab tuh. Di antara amalannya apa? At'imut ta'am, beri makani urang. Beri makani urang tuh, datang urang beri makani, beri makani. Itu nang at'imut ta'am. Lain nang baaruhan, kita nang tahutang jasa lawan urang, malahan urang memberikan apa, sesuatu yang lebih berharga. Urang membacaakan macam-macam, mandoaakan. Disuruh urang baca Yasin 40 kali ja. Itu pulang, napa, tahlil 70.000 kali ja pulang. Makanannya kulatih, napa? Nah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi, kalau di kampung kita, kita handak besaruan secara umum dan kita tahu ada nang hadir itu nang kada penyembahyang, maka bila kada diundang ini bisa bepecahan kaca tawaknya. Nah, ini. Nah, sudah. Kiau beberapa ikung bedahulu membacaakan doa. Amin. Selesai nang belima, belima kah, besepuluh kah. Nah, hanyar kiau secara umum. Ya, nah, urang bahari tu rancak maakalan nih sembahyang hajat tu habis maghrib, alasan rumah halus misalnya kan. Jadi maghrib bubuhan guru, bubuhan santri. Nah, habis isya kaina hanyar nang saruan umum, nang siapa kah lagi. Itu memberi makannya aja lagi, datang makan, datang makan. Karena bila ada urang nang kada sembahyang hadir di satu perkumpulan, di situ mereka umpat berdoa, la yarfa'ullah lahu du'aan ila sama. Allah kada akan maangkat lahu karena inya nitu nah, du'aan ila sama, doa ke langit. Artinya jauh daripada diijabah. Nah, jadi itu hanyar urang nang memperinting sembahyang. Apalagi urang nang meninggalakan sembahyang sama sekali. Nah, jadi mudah-mudahan kita termasuk urang nang menjaga sembahyang. Kita berdoa sagan kita, sagan anak-anak kita, keluarga kita, zuriat kita, dan perlu banar kita, perlu banar kita mendoakan bukan hanya sagan kita, tapi sagan zuriat kita. Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Itu doa Nabi Ibrahim nitu. Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Itu baca sebelum sembahyang. Rabbi ja'alni, wahai Tuhan, jadikan ulun muqimas salah, seseorang yang menegakkan sembahyang, bukan hanya manggawi tapi mendirikan, menegakkan sembahyang. Artinya menegakkan sembahyang tu rukun-rukunnya digawi, sunat abadnya digawi, hayatnya digawi, adab-adabnya digawi. Hanyar wa min dzurriyyati, dan dari zuriatku. Ini Allah melajari Nabi Ibrahim, saya kira berdoa nang kaya itu. Bagus dibaca doa nitu tuh, Allah melajari Nabi Ibrahim nitu. Di Quran ada nitu, Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Baca sebelum sembahyang. Baca sebelum sembahyang nitu, insya Allah anak keturunan kita akan termasuk urang nang selalu memelihara sembahyang. Sebab mun anak tuh katuju meninggalakan sembahyang, akan sangat dekat dengan kekufuran, sangat dekat dengan su'ul khatimah. Urang sudah, bila sudah sembahyang wani ditinggalakannya, apalagi maksiat-maksiat lain wani jua inya manggawi, wani jua. Amun kita mati ditampaiakan Tuhan gawian anak kita, kaya apa kita? Kaya apa kita sadihnya? Anak nang selama ini disayangi, dicintai, dibela, ternyata apa? Ketika kita mati, maksiat macam-macam digawinya. Pungkalanya napa? Inya wani kada sembahyang, sanunu sembahyang kada biris. Tapi bila anak kita nih termasuk nang urang nang muqimis shalah, mendirikan sembahyang, sangat dekat dengan kebaikan. Bahkan bila sembahyang tu bujur-bujur tegak, sembahyang tu bujur-bujur didirikan, dilaksanakan, maka sembahyang itu akan mencegah dia daripada kemungkaran. Sembahyang itu akan mencegah inya daripada kemaksiatan. Jadi doakan, doakan. Kita jangan hanya nang pandir, anak kada sembahyang dimamai, anak kada sembahyang disariki, disumpahi. Doa nang panting, doa bujur-bujur. Nah, di antara doa sekira anak tu saleh salehah, karena inya menjaga sembahyang, dan ini nang Allah ajarkan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, baca doa ini. Amalakan doa nang ini setiap handak sembahyang, jangan kada ingat, "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Surah Ibrahim. Di Quran itu buka Al-Quran, surah Ibrahim, juz 13. Juz 13. Nah, itu salambar sebelum juz 14. Pariksa haja pian bila kada hafal. "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Insya Allah, kalau setiap waktu pian membaca nang itu, abahnya membaca nitu, umanya membaca nang itu, kabul. Kabul, insya Allah kabul. Karena doa kuitan itu harat pada doa 70 wali kutub. Kita ni kurang jua mendoakan anak, kurang mendoakan. Maka Tuhan melajari kita untuk mendoakan zuriat. "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina." Kan itu menunjukkan doa kuitan itu sangat ampuh bagi zuriat, bagi anak keturunan. Nah, "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a," jar Nabi Ibrahim. Kabul doa Nabi Ibrahim, baanak Ishak, Ishak nabi, Nabi Ishak baisi anak Yakub, nabi pulang. Nabi Yakub baisi anak Yusuf, nabi pulang. Ayo. Bayangakan Nabi Ibrahim baanak Ishak nabi, Ishak baanak Yakub nabi, Nabi Yakub baisi anak siapa? Yusuf nabi. Nabi Ibrahim baisi anak Ismail. Nabi Ismail kadada pang anak sidin nabi, tapi urang saleh, urang-urang bakaramat barataan, sampai keturunan nang Quraisy itu apa, siapa? Sayyiduna Muhammad. Kanapa garang jar mati Nabi Ismail tu kadada baisi anak nabi kecuali Nabi Muhammad keturunan sidin nang itu? Karena mutiara itu, kemuliaan nang anu tu kada mau tabagi. Itu narai. Kada mau tabagi. Jadi kadada, memang diistimewakan Nabi Ismail nang ini nih, anak sidin kada nabi, tapi urang hebat. Bahkan di antara keturunan Ismail itu kan ada Adnan ngarannya. Adnan itu apa, wajahnya bercahaya. Di antara keturunan Ismail itu ada Ilyas namanya. Ilyas itu sumi'a fi sulbihin nabiyyu muwahhida. Didengar Nabi itu bertalbiyah. Dari sulbi Ilyas nang itu kadangaran nur Rasulullah itu membaca talbiyah. Dan kadangaran oleh orang-orang nang di higa, nang di luar nang ini. Dari sulbi Ilyas itu kadangaran Rasulullah nang masih berbentuk nur bertalbiyah, berzikir, mengingat Allah. Nah, itu Ilyas nih tuh. Lain Nabi Ilyas, lain. Lain Nabi Ilyas, lain. Ilyas padatuan Nabi. Nah, sampai akhirnya masa Rasulullah itu dilahirkan. Nah, jadi memang Nabi itu disengaja Tuhan, dari Nabi itu kadada keturunan sidin tuh nang jadi nabi sampai Ismail itu. Karena apa? Sakira kesempurnaan itu kada terbagi-bagi. Dan ganjarannya jua napa? Walaupun Ismail itu anak sidin, keturunan sidin kada nang jadi nabi seperti Ishak tu kan anak nabi, cucu nabi, buyut nabi. Nabi Ismail kadada nitu. Tapi puncaknya sama sekali bahwa dari Ismail lah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Nah, nitu. Karena Ismail ini mengandung nur Rasulullah dalam sulbinya. Lalu Ismail, nur itu berpindah ke keturunannya. Ismail terus sampai ke Adnan, terus sampai kepada Abdul Muttalib, sampai kepada Abdullah, sampai Rasulullah dilahirkan oleh Sayyidah Aminah radhiyallahu anha. Jadi intinya keturunan Nabi Ibrahim tu samuaan urang-urang hebat. Keturunan Nabi Ibrahim tu samuaan urang-urang hebat, urang-urang saleh, urang-urang ahli surga. Napa rahasianya? Napa rahasianya? Karena sidin mandoaakan lawan zuriat keturunan sidin. Napa doanya? Di Al-Quran Allah malajari, "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Apabila membacanya itu handak sembahyang. Itu rancak Guru Sekumpul sidin di martabak bila handak sembahyang. "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Apalagi kalau kira-kira bila kada hafal, cari Quran kena, cari Quran juz 13, sebelum juz 14, penghujung juz 13, surah Ibrahim, surah Ibrahim. Itu amalakan lakian, binian, nyaman kabul doa capat. Abahnya mandoaakan, mamanya mandoaakan lawan anak, insya Allah. Insya Allah. Karena di akhir zaman ini nih, senjata kita kaum muslimin hanya doa. Bahkan sudah penelitian di akhir zaman nang ini nih, 75% itu doa nang ampuh dalam merubah karakter seseorang. Kalau papadah itu sekian persen aja. Apalagi nang tambah bemamai, bemamai itu bisa kada masuk. Nah, tapi kalau doa 75% itu berpengaruh. Asal kita bujur-bujur mendoakan, bujur-bujur berharap lawan Tuhan. Dan kita kada mendoakan orang ada, kita, "Rabbij'alni", kitanya dahulu. Nah, itu isyarat kalau kita handak anak tu saleh, kitanya dahulu saleh. Kitanya dahulu jua. Mendoakan anak aja segera penyembahyang, seorang kada penyembahyang. Menyuruh anak segera menuntut ilmu, seorang saur handap duduk di gardu. Nah, kaya apa handak diasinya? Kitanya berarti Quran melajari, "Rabbij'alni", ya Allah, jadikan ulun. Kita kalau dulu, "Rabbij'alni muqimas shalah", jadikan ulun mendirikan sembahyang, menggawi sembahyang dengan sempurna. Nah, "wa min dzurriyyati", nah hanyar zuriatku jua. Nah, itu. Kabul, insya Allah, asa saurang bujur-bujur jua berdoa, bujur-bujur jua berusaha mendirikan sembahyang nitu. Bila sembahyang ni kita tegakkan bujur-bujur, "Innas shalah tanha anil fahsya wal munkar." Baik anak tu cagaran, baik keturunan tu cagaran. Umanya amalakan, abahnya amalakan, insya Allah anak jadi orang saleh salehah. Nah, itu. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد رحمة وصلحا وسلاما وبركة يا الله، وبركة يا رحمن، وبركة يا رحيم. Berkat kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami dan seluruh para jamaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin bermohon kepada-Mu, curahkanlah ya Allah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridho-Mu ya Rabb kepada guru kami Ustaz Muhammad Sobari beserta keluarga beliau. Sehatkanlah badannya, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau ya Allah, dan kabulkanlah segala hajat-hajat beliau, baik hajat dunia maupun akhirat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya watru ya samad ya sanad ya man ilaihi mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inna nas'aluka bifadli bismillahirrahmanirrahim wa bihaq bismillahirrahmanirrahim wa bihaibati bismillahirrahmanirrahim wa bimanzilati bismillahirrahmanirrahim. Allahumma firli ummati Muhammadin. Allahumma arham ummata Muhammadin. Allahumma aslihu ummata Muhammadin. Allahumma jbur ummata Muhammadin. Allahumma afi ummata Muhammadin. Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikhina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akhrijna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wabal khair wabal barokat wabal nikmat wabal rizki wabal sehat wabal kuat wabal salamat wabal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa azabil akhirah wasrif anna bi haqqi Qur'anil azim wan nabiyyikal karim syarra dunya wa syarral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya rabb innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.